mer de la montagne. Je suis bien déplumé. Voilà bientôt 400 ans que j'attends mon premier baiser. Je vais finir par m'étioler. Alors je me fabrique une potion qui va me rendre irrésistible. On dit que les hommes préfèrent les blancs. Enfin, je l'espère. Être déplumé, c'est un handicap. Maintenant, je dois y ajouter une pincée de cheveux de grenouille. Oh, voilà deux qui tombent vraiment à point nommé. Et Pancho, ronfle pas, tu vas me faire faire des cauchemars. Mais j'étais justement en train d'en faire un. Je veux pas l'attraper. Bon, taureau. Pancho, je crois que j'aimais encore mieux mon cauchemar. Mon Dieu, t'as déjà vu quelque chose de plus affreux que ça? Affreux? Tiens donc, parce que tu te crois jolie, toi, peut-être. Fonce, Pancho, c'est une sorcière Santa Maria Vada. Qu'est-ce que c'est, une souricière? Je vous aurai. C'est triste, Venise. Autant des grenouilles mortes. Cette vieille sorcière, c'est quoi me faire peur? Oh, ma lampe ne me fait pas peur. Sauf quand je la vois. Alors, où sont passées mes grenouilles? Vite, Pancho, là-bas, pronto, pronto. Pronto, mais je veux pas aller plus pronto. Manqué. Elles sont à portée de main, je ne peux pas les atteindre. Je vais me faire toute minuscule et on va bien rigoler. Abracadabra. Vous avez déjà vu une grenouille dans le bénitier? Eh ben, c'est pas une bénédiction. Pancho, soyons courageux, passez devant. Pourquoi que c'est toujours moi qui prends les risques? Parce que nous, El Toro, les rois des capots bouffes du Mexique, nous savons l'honneur de te les demander gentiment. Oh, ah bon, alors ça, j'ai compris. Mais si tu l'avais dit plus tôt, ce serait déjà fait, tu sais. La voile est libre, Rancho. Très bien, Pancho, t'es comme pomme vitesse. Yubi, maudite bestiole, arrêtez-vous! Je veux devenir une reine de beauté. Oh, vraiment pas de fait, elle s'est échappée. Mais celle-là, c'est dans le manche à balai. T'as beau être sur ton gratte-ciel, tu ne l'emporteras pas au paradis. Santo Tabasco. Laisse-le tranquille. Hé, hey, Pancho, regarde le travail. Bada bing la sorcière. Qu'est-ce qu'ils ont à rigoler comme des abrutis? Hé, hey, Rancho, on va faire un repli élastique. Si, amigo. Attendez, attendez, stop. Par pitié. Tout ce que je veux, c'est un petit cheveu de grenouille. C'est tout ce que vous voulez? Il fallait nous le dire. Personne ici n'est à un cheveu près, avec mes hommages. Seigneur, c'est très urbain de votre part. Maintenant, j'ai tout ce qu'il me faut pour faire ma crème de beauté. Dis donc, ça va pas la tête, Pancho? T'as déjà vu des grenouilles avec des cheveux? Où est-ce que t'as déniché ces poils? Je l'ai pris ses cheveux sur le balai qui lui servait de cheval. Je suis sûr qu'elle n'y verra que des cheveux. La potion magique est cuite. C'est un succès. C'est un triomphe. Attachez vos ceintures pour assister à l'apparition du siècle. Alors, comment est le résultat? Aïe, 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 que bonita. Magnifico. De me voir si belle en ce manoir. La, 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 la. Ah, quelle est laide. Oh, la pauvre vieille. C'est pourtant jolie une grenouille. C'est peut-être l'heure de la siesta. On va pas la laisser sur le carreau. Damoiselle, j'étais née pour vous réveiller. Maître charmant, j'attends depuis si longtemps, on ne fait plus les princes d'avant-guerre. Un moment, s'il vous
plaît, madame, mes lunettes. Oh, Dieu me pardonne, ça n'est pas possible. Je me suis sûrement trompé de film. Attends, Ivanoré, Templar, mon Roger Amour, je suis amicalement tienne. Et qu'est-ce que tu dis de ça, Pancho? On comprend que les jeunes premiers soient en déprime quand on leur demande de faire des choses aussi idiotes. Et Racho, qu'est-ce qu'on fait de ça? Oh, fiche-le en l'air. Comme tu voudras. Bravo. De qui c'est la mise en scène? J'ai pas lu les génériques.